Di Shalom. Selamat hari Minggu ma di hita. Hita sude huria HKBP Cinere dohot Distrik 28 Deboskap, marlas roha do hita sadari on mandohoti parmingguon ni hurianta, laos tapatupa paborhathon amanta Pandita Doktor Jusen Boang Manalu, Kabid Diakonia, naung diojakhon gabe Pandita Resort HKBP Sudirman. Laos pangojakhonon Pandita Adolf Tasman Nababan, na ditugashon tu hita gabe Kabid Diakonia. Acara nunga adong di hita, taida ma i, tambahan annon, dung sidung tingting, tabege paduan suara HKBP Sudirman. Taparade ma rohanta, laho mandohoti parmingguon on, martangiang ma hita di bagasan rohanta be. Amen. Marende ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Hisapan ma hamu songon posoposo na imbaru tubu i, di sude na denggan na so mangansi, asa lam ganda hamu marhitehite sian i. Molo tung nunga didai hamu basar ni Tuhan i. Puji hamu ma Debata hagogoonta i, olophon hamu ma Debata ni si Jakob. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, parasi roha na sumurung, didok hatam do, ingkon manaon hami jala mate rap dohot Tuhan Jesus Kristus, asa rap hami dohot Ibana tu hasangapon. Sai parrohai ma hami, asa unduk hami tu lomo ni roham, jala hot hami di haporseaon na ture, asa tongtong mangkirim di haheheon dohot di hasangapon sogot silehononmu tu angka na porsea di Ho. Amen. Hundul ma hita. Tatangihon ma patik ni Debata di Minggunta sadari on. I ma patik palimahon, sahat tu patik pasampuluhon. Patik palimahon: Ingkon pasangaponmu do natorasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahowa Debatam di ho. Patik papituhon: Unang ho mangalangkup. Patik pasiahon: Unang ho olo manghatindanghon hata na so tutu maralohon dongan jolma. Antong, rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tatopoti ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan, parasi roha na sumurung, Ama ni Tuhan Jesus Kristus, sipangolu hami. Hami halak pardosa na dangol on, ro tu jolo ni habangsa habadiaonMi, manopoti jala manganggukhon dosanami. Dibahen i, tama do rimasanMu jala uhumanMu hami tu hamatean saleleng ni lelengna i. Alai na maporus ma hami nuaeng tu asi ni rohaM na godang i. Mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosanami saluhutna. Sai urupi ma hami paubahon rohanami. Ala ni Tuhan Jesus Kristus, Anak haholongan ni rohaM, sipangolu hami, dohot ala ni goarMu na badia i. Ale Tuhan, sai asi ma rohaM di hami halak na dangol on. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Songon on do hata ni Tuhan Jesus: Ro ma hamu tu Ahu, hamu angka na loja jala na sorat, asa hupasonang pe hamu. Buat hamu ma augangku tu hamu, guruhon hamu ma sian Ahu, ai na lambok do Ahu, jala na serep marroha, asa dapotan hasonangan tondimuna. Ai lambok do augangku, jala neang do dohot na hupaporsanhon. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Tatangihon ma hata ni Debata, epistel di Minggu Quasimodogeniti sadari on, i ma na tarsurat di Psalmen 37 ayat 34 sahat 40. Haposi ma Jahowa, jala paihutihut dalanna i, jala patimbulonna ma ho tumean tano i. Idaidaonmu ma hasisiap ni angka parjahat. Jadi mamolus iba, hape ndang disi be. Pola hulului ibana, hape ndang jumpang. Alai sai siap do sogot angka pangalaosi sudena, pinompar ni angka parjahat pe siap do. Ditumpak jala dipalua Jahowa do nasida, dipalua do nasida sian angka parjahat i, jala ditumpahi nasida, ai marhaposan tu Ibana do nasida. I do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinorsilang, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i, disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot ni halak mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Di hita Parhalado HKBP Cinere, Resort Cinere menyambut dengan sukacita kehadiran Bapak, Ibu, Saudari di ibadah Minggu hari ini. Dan bagi jemaat serta tamu yang baru pertama kali bersekutu dalam ibadah Minggu di HKBP Cinere, Resort Cinere, kami menyampaikan selamat datang dan salam sejahtera. Kiranya kesetiaan beribadah kepada Tuhan merupakan ungkapan syukur nyata melalui kehidupan persekutuan yang membawa berkat dan sukacita bagi kita semua. Konfirmasi warta gereja, Minggu Quasimodogeniti, tanggal 24 April 2022. Pertama, pisah sambut Kabid Diakonia Distrik. Hari ini, di Minggu tanggal 24 April, dilaksanakan acara paborhathon dohot mangojakhon manang pisah sambut pelaksana tugas Kepala Bidang Diakonia HKBP Distrik 28 Deboskap, dari Pendeta Doktor Josen Buang Manalu ke Pendeta Adolf Tasman Nababan, S.Th. Kedua, anggota jemaat baru. Mulai hari ini, Minggu tanggal 24 April, diterima menjadi anggota jemaat HKBP Cinere. Yang pertama, keluarga Bapak Yoslan Joshua H. Doloksaribu, Ibu Kristi Ulisa Situmeang beserta seorang anak, masuk anggota jemaat sektor 5 Tesalonika. Mereka datang dari HKBP Judea Terjun Resort Medan Marelan, Distrik 31 Medan Utara. Semoga menjadi jemaat yang bertumbuh di gereja kita. Tuhan Yesus memberkati. Bila hadir pada kebaktian saat ini, dimohon untuk berdiri di tempat. Ya, mungkin di ibadah sore, ya. Kedua, keluarga Bapak Hendra Arditya Sakti Mahulae Nainggolan, Ibu Farida Novita Hutapea beserta seorang anak, masuk anggota jemaat sektor 4 Korintus. Mereka datang dari HKBP Yogyakarta, Resort Yogyakarta, Distrik 18 Jabartengdie. Semoga menjadi jemaat yang bertumbuh di gereja kita. Tuhan Yesus memberkati. Bila hadir pada kebaktian saat ini, dimohon untuk berdiri di tempat. Ya, terima kasih. Nomor 3, kebaktian sektor. Hari Selasa tanggal 26 April, mulai pukul 7 malam, bertempat di ruang serbaguna gereja, akan dilaksanakan kebaktian sektor 7 Yudea. Dihimbau kepada seluruh jemaat, khususnya jemaat sektor 7, untuk menghadirinya. Jadwal selanjutnya dapat kita baca di lembaran warta gereja dan yang dikirim di WA grup sektor masing-masing. Keempat, baptisan kudus. Pada hari Minggu tanggal 8 Mei, di kebaktian pukul 9.30 akan dilaksanakan pelayanan baptisan kudus. Bagi orang tua yang membawa anaknya dibaptis, agar mendaftar ke parhalado atau sekretariat gereja dengan mengisi formulir yang telah disediakan. Jadwal konseling atau pembekalan dilaksanakan pada hari Jumat, tanggal 6 Mei, mulai pukul 7 malam, bertempat di konsistori gereja. Kelima adalah pelantikan pengurus seksi-seksi periode tahun 2022 sampai 2024. Pelantikan kepengurusan seksi-seksi periode tahun 2022 dan 2024 yang semula direncanakan hari Minggu tanggal 1 Mei, diundur menjadi 8 Mei di kebaktian pukul 9.30. Keenam, pengadaan proyektor. Salah satu program kerja huria tahun 2022 mengadakan proyektor di ruang ibadah dan ruang serbaguna untuk mendukung pelayanan gereja, dan telah terpasang proyektor di ruang gereja di dua titik, sebelah kiri dan kanan altar, dan akan dipasang satu set proyektor di ruang serbaguna. Bagi jemaat yang berkeinginan mendukung pelayanan ini dapat menghubungi parhalado. Ketujuh, gerakan Rp1.000 dana pensiun HKBP. HKBP Cinere terpanggil untuk ikut berpartisipasi dalam mendukung gerakan menyelamatkan dana pensiun HKBP melalui gerakan Rp1.000. Kuria kita sudah memutuskan untuk mengumpulkan gerakan Rp1.000 dengan nilai 1.000 per minggu per orang dan diserahkan per keluarga. Bantuan gerakan Rp1.000 ini dapat diberikan per minggu, per bulan, atau sekaligus setahun. Saat ini gereja menyediakan kotak pengumpulan dana gerakan Rp1.000 di pintu masuk gereja dan di depan altar. Bagi kita yang hadir dalam ibadah gereja dapat memasukkannya ke kotak di pintu masuk atau memasukkannya pada waktu menyampaikan persembahan kedua ke depan. Mari kita doakan dan dukung secara bersama-sama sebagaimana isi laku Buku Ende nomor 170 ayat 1. Ia aek satetek na otik boi, molo sai manetek mangalatap i. Dan firman Tuhan yang tertulis dalam Galatia 6 ayat 2. Bertolong-tolonganlah kamu menanggung bebanmu, demikianlah kamu memenuhi hukum Kristus. Ucapan selamat ulang tahun. Majelis Jemaat HKBP mengucapkan selamat ulang tahun kepada anggota jemaat yang berulang tahun dalam minggu ini. Ada 31 orang. Nama-namanya dapat kita lihat di lembaran warta gereja. Firman Tuhan yang menjadi renungan bagi yang berulang tahun tertulis dalam Yakobus 1 ayat 2 sampai 3. Saudara-saudaraku, anggaplah sebagai suatu kebahagiaan apabila kamu jatuh ke dalam berbagai-bagai pencobaan. Sebab kamu tahu bahwa ujian terhadap imanmu itu menghasilkan ketekunan. Warta lainnya yang tidak dibacakan dan warta keuangan dapat kita baca dalam warta gereja yang tersedia atau yang dikirim di WA grup sektor. Parhalado mengucapkan terima kasih kepada jemaat yang telah menyampaikan persembahan bulanan, ucapan syukur, perpuluhan, persembahan diakoni, dan juga untuk pembangunan gereja, dan juga diakoni Huria Peduli COVID-19. Demikianlah warta gereja pada kebaktian hari ini. Kiranya Tuhan memberkati pelayanan di gereja kita. Sekian dan terima kasih. Saat ini mari kita dengarkan kesaksian pujian dari Paduan Suara HKBP Sudirman. Pasahat ma peleanta di na marende sian Buku Ende nomor 697, ayat 1 dohot na mangihut, kantong 1 dan kantong 2. Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Syalom. Angka amanami, inanami, ruas ni huria ni Tuhanta, mansai las roha boi hita rap marminggu di Minggu Quasimodogeniti di bagasan sadari on, di tongatonga ni hurianta HKBP Cinere, Resort Cinere on. Jala di tonga ni pandemi Covid-19, tongtong hita mengikuti protokol kesehatan. Alai parmisi ma angka amang dohot inang, alana nunga dalam jarak na cukup aman hami, hubuka ma maskerhu ate. Andorang so hujaha turpuk jamita di minggunta sadari on, parjolo ma hupasahat hami hata horas-horas tu hita saluhutna. Salam sian sude pimpinan ni hurianta HKBP. Ompu Ephorus, Amang Sekretaris Jenderal, Amang Kepala Departemen Marturia, Inang Kepala Departemen Diakonia, dohot sian hami Kepala Departemen Koinonia HKBP, rap dohot inang, na rap hita marminggu di bagasan sadari on. Di bagasan tingki on ro hami sian kantor pusat HKBP Pearaja Tarutung, mangibati hurianta on, na laos manghobasi pamasumasuon parbagason ni anak dohot boru ni huria ni Tuhanta, Ribka boru Sinaga dohot David Tamba nantoari di bagas joro on. Jala mansai las roha tung nihamauliatehon ala diontang amanami, Amang Pandita Resort, Amang Pandita Tulus Ompusunggu, rap dohot Amang Pandita Ebenezer Munte, amanami, inanami parhalado ni hurianta on, hami laho patolhashon barita na uli di tongatonganta di bagasan tingki on. Jala mansai las roha ahu, mansai terharu ahu secara pribadi ala laos di acaranta di bagasan sadari on tapatupa ulaon distrik niuluhon ni Amang Preses Pandita Nexon Simanjuntak, paborhathon kepala bidang diakonia HKBP. Amanami na tung mansai huparsangapi hami, dosennami do bapa on di tingki di STT HKBP, Amang Pandita Dokter Jusen Boang Manalu dohot halak inang dison. Jala manjangkon na mangihuthon manorushon panghobasion nasida dongannami pandita, alealenami tingki marhobas di Distrik 21 Banten, Amang Pandita Adolf Tasman Nababan rap dohot keluarga dison. Hami do paborhathon nasida tingki ni laho marhobas tu Kalimantan. Jala di bagasan tingki on rap dohot Amang Preses, boi muse hita manjangkon nasida di tongatonga ni parmingguonta. Jadi mansai las rohanami angka amang dohot inang, hupasahat hami ma tu hita saluhutna. Horas ma di hita saluhutna. Hata ni Debata di hita di minggunta sadari on, hujaha ma sian buku Ulaon ni Apostel, bindu 9, mamungka sian ayat 1 sahat ro di ayat 6. Alai sai tong dope diondaphon si Saulus asupasup dohot pamunuon dompak sisean ni Tuhan i. Ditopot ma sintua ni malim i mangido surat mandapothon angka parguruan na di huta Damaskus, asa ihotanna jala boanonna tu Jerusalem, baoa nang boruboru pe. Nasa na jumpangsa angka na mangihuthon ugamo i. Alai uju di tonga dalan ibana, mardonokkon huta Damaskus, tompu ma sumillam sondang sian ginjang humaliang ibana. Jadi tinggang ma ibana tu tano. Dung i dibege ma soara na mandok tu ibana: Saul, Saul, boasa leleanmu ahu? Alai didok ma: Ise do Ho, Tuhan? Jadi didok ibana: Jesus do ahu, na nileleanmi. Angka hitir jala tarhalomong ibana mandok: Dia ma bahenonku, Tuhan, dipangido roham? Hata ni Tuhan i tu ibana: Hehe ma ho, bongoti ma huta i. Disi ma paboaon tu ho sibahenonmu. I do sahatna. Alles wirkliches Leben ist Begegnung. The real life is encounter. Na marlapatan, kehidupan yang sesungguhnya adalah perjumpaan. Ini adalah ungkapan terkenal dari seorang filsuf besar dari Jerman, keturunan Yahudi, yang bernama Martin Buber. Alles wirkliches Leben ist Begegnung. Kehidupan yang sesungguhnya adalah perjumpaan. Kita berjumpa setiap saat, setiap hari, di berbagai tempat, dan dalam berbagai situasi, kondisi kehidupan, kita berjumpa. Dan kita menginginkan supaya perjumpaan itu berjalan dengan baik, penuh sukacita, membawa damai sejahtera, membawa kebahagiaan, membawa perubahan dalam hidup kita dan dalam hidup orang yang berjumpa dengan kita. Itulah kerinduan kita. Alai di realitas songon i do? Daong. Dalam kehidupan nyata, kita sering mengalami perjumpaan yang mengecewakan, yang membuat hati kita sedih, yang membuat hati kita kecewa, yang membuat hati kita patah. Sangat sering itu, apakah perjumpaan di tengah-tengah keluarga, perjumpaan dalam pekerjaan, perjumpaan dengan orang yang kita kenal dan orang yang tidak kita kenal. Kalau kita sadari, itu sering membuat kita merasakan sakit, kecewa, kehilangan semangat. Bahkan tidak jarang yang kehilangan harapan. Tapi saya berharap Saya yakin bahwa orang yang bertemu dengan amang inang, remaja naposo bulung yang ada di gedung gereja saat ini, setiap orang yang berjumpa dengan saudara akan merasakan sukacita, kebahagiaan, semangat, harapan akan masa depan yang lebih indah dan lebih baik. Itu keyakinan dan harapan saya. Perjumpaan kreatif. Perjumpaan yang membawa transformasi, yang membawa perubahan ke arah yang lebih baik. Itulah yang kita inginkan, dan itulah sesungguhnya yang terjadi dalam pengalaman Paulus. Dulu dia bernama Saulus. Dulu dia adalah manusia lama yang tidak mengenal Kristus. Dia adalah seorang Yahudi yang terpandang, yang masuk dalam golongan elit Yahudi. Kalau ada kelas atau strata kehidupan di masyarakat Yahudi, dia masuk strata satu yang paling tinggi. Dia bangga dengan kehidupannya sebagai seorang Yahudi. Dan dia nyatakan itu dalam kitab Filipi. Ada beberapa hal yang dirasakan dan yang dialami oleh Saulus sebagai orang Yahudi. Kenapa dia merasa bangga dan hebat dan merasa bersyukur dikatakan sebagai orang Yahudi? Dia disunat pada hari yang kedelapan dari bangsa Israel, dari suku Benyamin, artinya satu marga klan di tengah-tengah orang Yahudi yang sangat istimewa, suku Benyamin, orang Ibrani asli. Dan dia adalah seorang Farisi yang mendalami Taurat mulai dari yang awal sampai yang akhir. Mendalaminya, memahaminya, menguasai Taurat. Dia adalah seorang Farisi dan taat terhadap hukum Taurat tanpa cacat. Ingat, dia taat pada hukum Taurat tanpa cacat, serta aktif mengejar-ngejar pengikut Kristus. Agama baru yang dianggap sebagai ancaman kepada keyahudian. Jadi dia adalah seperti pahlawan di tengah-tengah keyahudian. Jadi, sebagai orang Yahudi, Saulus menjalani kehidupan yang nyaris sempurna. Dan dia bangga dengan itu. Dia yang sangat senang dengan itu. Bahkan dia sampai menyombongkan diri karena semangatnya untuk mengejar-ngejar orang Yahudi. Dia meminta surat izin dari imam besar di Jerusalem supaya dia diizinkan untuk pergi ke Damaskus, mengejar dan menangkap orang-orang Kristen. Jadi sekarang Saulus dalam perjalanan, dalam kisah ini, Saulus dalam perjalanan menuju Damaskus untuk menangkap orang-orang Kristen. Tapi tiba-tiba, sebelum mereka sampai ke pintu gerbang kota Damaskus, kota Damsyik, Tiba-tiba terjadi peristiwa surgawi. Mereka mendengar ada suara surgawi. Dan mereka terkejut. Dan tiba-tiba Saulus mendengar suara. Dan suara ini datang dari surga. "Saulus, Saulus, mengapa engkau menganiaya Aku?" Saul, Saul, boasa leleanmu Ahu? Dan Saulus menjawab, "Ise do Ho, Tuhan? Siapakah Engkau, Tuhan?" Lalu Tuhan menjawab, "Jesus do Ahu na nileleanmi. Aku adalah Yesus yang kau aniaya itu. Aku adalah Yesus yang engkau kejar-kejar itu." Dan Saulus berkata, "Dia ma bahenonku, Tuhan, dipangido roham? Apakah yang harus aku perbuat, ya Tuhan?" Dan Tuhan menjawab, "Hehe ma ho, bongoti ma huta i, disi ma paboaon tu ho sibahenonmu. Bangkitlah dan masuklah ke kota itu, dan di sana akan diberitahukan kepadamu apa yang harus engkau perbuat." Ini adalah peristiwa surgawi, perjumpaan kreatif yang terjadi di bumi, di dekat kota Damaskus, kota Damsyik. Perjumpaan Tuhan dengan Saulus. Dan sejak saat itu, Saulus berubah menjadi Paulus. Manusia lama berubah menjadi baru. Orang yang menganiaya Kristus berubah menjadi pengikut Kristus, bahkan menjadi murid rasul Kristus yang luar biasa. Inilah perjumpaan yang membawa pembaharuan. Perjumpaan Yesus dengan Saulus telah menekan dia, kekuatan surgawi telah membuat dia jatuh tergeletak dan merasa tidak memiliki apa-apa dan tidak memiliki kekuatan apa-apa. Secara fisik dia tidak berdaya, bahkan untuk bangkit dan berjalan saja dia harus ditopang. Dan karena perjumpaan itu, mata Saulus jadi buta. Dia tidak bisa melihat selama 3 hari. Tapi perjumpaan dengan Yesus telah mengubah totalitas kehidupan Saulus. Dia berubah menjadi manusia baru dan memiliki nilai-nilai kehidupan yang baru. Karena itu, sejak perjumpaan itu, apa yang selama ini dia banggakan sebagai orang Ibrani asli, disunat pada hari yang kedelapan, dari suku Benyamin, kelompok Yahudi, pengejar Kristus, dan yang taat pada hukum Taurat tanpa cacat, sekarang dia anggap sampah. Rapat-rapat do hape sude. Ndang adong lapatan ni i. Ai nunga jumpangku na ummarga. Nunga jumpangku na ummarga. Nunga jumpangku na ummarga, i ma Kristus. Setelah perjumpaan dengan Kristus, semuanya berubah. Apa yang selama ini saya banggakan tidak ada lagi artinya. Dan sejak saat itu, Saulus yang berubah menjadi Paulus mulai belajar. Dia mulai belajar mengikut Yesus. Dia mulai belajar firman Tuhan. Dia mulai belajar menjadi orang percaya. Dia mulai belajar untuk merendahkan diri. Dia mulai belajar untuk mengasihi. Dia mulai belajar untuk mengampuni. Dia mulai belajar memberitakan Injil Yesus Kristus. Dia mau belajar, belajar, dan belajar, belajar dari nol. Karena sebelumnya dianggap sampah, rapan-rapan, ndang adong lapatanna. Alani ingkon marsiajar ibana sian nol, dan dia melatih diri dalam segala hal. Dia benar-benar seperti bayi yang mulai merangkak. Dia benar-benar seperti bayi yang minum susu. Susu yang murni, susu yang tidak bercacat. Quasimodogeniti. Songon poso-poso na imbaru tubu, na uasan di susu na tama. Taboto angka amang dohot inang songon dia hasilna? Hasilnya amazing. Luar biasa. Hingga saat ini, saya yakin dan percaya, belum seorang pun yang ada di bumi ini, yang sudah lahir di bumi ini, yang memberitakan Injil Yesus Kristus melebihi Paulus. Saya belum pernah membaca atau bertemu dengan seorang penginjil, pemberita firman Tuhan yang melebihi Saulus. Dia adalah penginjil paling hebat sepanjang masa, yang membawa firman Tuhan lintas budaya. Dia menerobos tembok-tembok keyahudian. Dia menjangkau orang Yunani, dia menjangkau orang Persia, dia menjangkau orang-orang lain yang sangat jauh dari keyahudian. Dan dia berlari setiap hari dari satu desa ke desa yang lain, dari satu kota ke kota yang lain. Dia berlayar dari satu pulau ke pulau yang lain. Dia mempergunakan setiap menit, setiap jam, setiap hari untuk memberitakan Injil. Dia benar-benar menjadi pribadi yang luar biasa. Dan itu terjadi sejak perjumpaan di jalan ke Damsyik, dalan tu Damaskus. Dongan sahaporseaon di bagasan Jesus Kristus. Hea do hamu tahe pajumpang dohot Tuhan Jesus? Amang dohot inang? Apakah amang inang udah pernah berjumpa dengan Yesus? Belum. Marhua do hita tuson molo ndang hea dope pajumpang dohot Tuhan Jesus. Au rasa nga hea hamu pajumpang dohot Tuhan Jesus, na so disadari do. Nga jotjot. Alai olo ndang tasadari kan? Dan karena kita sudah berjumpalah dengan Yesus, makanya kita ada di sini. Sadar atau tidak sadar, mulai sian tardidi hita, nunga pajumpang hita dohot Tuhan Jesus. Pajumpang do hita dohot Tuhan Jesus di parmingguon. Pajumpang do hita dohot Tuhan Jesus di tonga-tonga ni keluarga. Pajumpang do hita dohot Tuhan Jesus di tonga-tonga ni angka ulaonta. Pajumpang do hita dohot Tuhan Jesus di ragam ni peristiwa kehidupan. Alai olo ndang tasadari angka amang dohot inang. Jala ala ndang tasadari, jotjot ndang bagas lapatan ni parjumpangan i. Tahilala, gabe ndang mamboan perubahan, transformasi di bagasan parngoluonta. Hape topik ni minggunta di bagasan sadari on, perjumpaan dengan Tuhan yang membawa pembaharuan. Parjumpangan dohot Tuhan i na mamboan haimbaruon di bagasan parngoluonta. Di tahun 2007, bulan September tahun 2007, adong do pardalanannami rap dohot amang Praeses Nexon Simanjuntak, rap dohot sihalak nai pandita HKBP tu Jerman. Di bagasan sada program na ginoaran Pastoral Kolleg. Jadi marsiajar rap dohot 10 halak pandita Jerman, jala pimpinannami tingki i margoar Heiner Schüsselbeck, sahalak pandita halak Jerman, nuaeng nga pensiun jala tinggal di Mallorca, Spanyol. Marhite media sosial saonari, jotjot dope hami komunikasi. Nga matua nasida. Mungkin sekitar 75 tahun sekarang. Jadi, na hualami hami, amang, inang, kurang lebih 3 minggu kebersamaan di kota Wuppertal, Jerman. Di ganup parjumpangan, ganup ari na 3 minggu i, sai adong angka haimbaruon, haulion, las ni roha, na boi siolophonon marhite parjumpangan i. Jala jujur angka amang dohot inang, pengalaman selama 3 minggu di Jerman waktu itu membawa saya pada kondisi kehidupan yang baru. Melihat kehidupan ini dalam perspektif yang baru. Sungkun-sungkunku tingki i di bagasan rohangku. Boasa ate? 3 minggu boi mamboan haimbaruon di ngolu niba. Parjumpangan 3 minggu boi mambaen transformasi. Jala hutelisik ma i sian diri ni pimpinannami na margoar Heiner Schüsselbeck, yang dalam kehidupannya setiap hari, setiap saat, dalam setiap perjumpaan berupaya untuk memaknai perjumpaan itu seoptimal mungkin di bawah terang pemahaman teologisnya sebagai seorang pendeta. Ganup pajumpang ingkon adong pamerengan tu jolo. manang na ginoaran visi. Jala asa boi sahat visi on, ingkon adong kualitas pribadi. Serep ni roha, lambas ni roha, pantas ni roha, passionate, dohot angka kualitas-kualitas na uli i. I ma na huparsiajari sian ibana, jala husurathon do sada buku taringot tusi na berjudul Perjumpaan Kreatif. Perjumpaan yang membawa pembaharuan. Perjumpaan yang membawa pengharapan. Perjumpaan yang membawa semangat yang baru. Perjumpaan yang membawa pencerahan kepada orang yang berjumpa dengan kita. Itulah inti buku Perjumpaan Kreatif. Karena alles wirkliches Leben ist Begegnung. Sonari angka amanami dohot inanami, on ma na gabe sungkun-sungkun tu hita. Jala tasungkun ma jolo dirinta. Boha do angka parjumpangan na huadopi na saleleng on? Mamboan haulion do tu diringku dohot tu diri ni donganku? Atau sebaliknya, perjumpaan yang destruktif, perjumpaan yang membuat orang kecewa, perjumpaan yang membuat orang marah, perjumpaan yang membuat orang benci, perjumpaan orang yang membuat orang lain tata rohana mamereng hita. Songon pandita, songon sintua, songon ama, songon ina, songon naposo bulung, remaja, songon halak Kristen. Tarenungkon ma jo i angka amang dohot inang. Alana olo ndang tasadari, parjumpanganta dohot jolma nga mambahen hansit rohana. Sada istilah ma jolo na sangat populer di kalangan ni hita Batak. Adong do pandohan, siboru puas, siboru bangkara. Molo dung puas, soada mara. Dungkon merenungkan perjumpaan kreatif au, sangat kritis au mamereng i. Justru sebalikna hubereng, mansai jotjot na masa di tonga-tonga ni hita. Siboru puas, siboru bangkara. Molo dung puas, gabe ro mara. Boasa? Ai asal dipandok do hatana. Ida. Beh, songon na tamba mokmok do hubereng ba ninna kan. Hape, apalagi tu angka parompuan i, gor tersinggung do nasida kan. I do kan. Manang molo tu baoa, ya. Ai hubereng ba songon na lam marniang do ho ninna kan. Ai gor patah semangat do idokkon songon i kan. Songon na lam marniang lapatan ni, molo di hita an songon dia ma i. Molo idokkon ma jolo tu pandita i kan, bah, amang pandita nami, songon na tamba marniang do hamu, sataon dope hamu dison ninna kan. Aha do lapatan ni i? Lapatan ni hurang mangan. Ndang cukup parbalanjoon. Godang tekanan. Ditekan angka parhalado torus. Gabe marniang. Jadi kata-kata dia do sipangkeon? Ingkon malo do hita mamillit hata. Ida, hubereng tamba cantik ho ba ninna kan. I gor las do rohana kan. Aut sura adong hepeng na mera i di kantong, i gor leanonna do. Nah, na burju ho ba ida ninna kan. Manang dongan baoa, bah, amang pandita nami, tamba ganteng ho ba ninna kan. Wah, i gor marolopolop bo, las rohana. Pemilihan kata yang baik dan benar sangat menentukan kualitas perjumpaan itu. Alai ingkon jelas do visinta, visi parjumpangan i ingkon mambahen jolma dongan lam dumenggan, lam burju, lam bersemangat, lam las rohana, lam uli denggan parngoluonna. Ndang adong disi late dohot elak ni roha. Ndang adong disi hosom dohot na paburnang-burnang diri. Ndang adong disi motivasi-motivasi na so denggan. Alai di bagasan holong ni roha ibana marpingkir, boha ma nian asa donganhon lam denggan, lam berbahagia, lam sonang ngoluna. Alani i, molo mangkatai hami, ingkon manat do ahu mamillit sidohononku, unang asal hupandok siboru puas, siboru bangkara. Jolma na sukses, berhasil patupa parjumpangan na kreatif, i ma jolma na marserep ni roha. Serep marroha. Jolma na serep marroha, jolma na pantun. Pantun hangoluan, tois hamagoan. Ndang adong dison kesombongan, keangkuhan, na paburnang-burnang diri, yang melebih-lebihkan apa yang dia perbuat, tidak ada di situ. Tetapi dengan kerendahan hati menganggap orang lain lebih baik dari dirinya sendiri. On ma angka jolma sisongon on ma na boi mamboan haimbaruon di bagasan ngolu ni donganna. Perjumpaan membawa pembaharuan. Minggu na salpu diundang HKBP Distrik 8 DKI do hami rap dohot amang Profesor Doktor Renald Kasali, dosen guru besar di Universitas Indonesia, sebagai narasumber di family gathering di Rumah Perubahan, daerah Jakarta Escape. Ndang huboto nga hea hamu angka amang dohot inang sian i. Jadi ini adalah milik Profesor Renald Kasali dan namanya adalah Rumah Perubahan. Diharapkan bahwa di rumah itu terjadi perubahan. Tentunya perubahan dari yang kurang baik menjadi baik. Perubahan dari yang dalam kegelapan kepada terang. Perubahan dari yang lemah menjadi kuat. Perubahan dari yang kurang pengetahuan menjadi banyak pengetahuan. Dari yang berwawasan sempit menjadi berwawasan luas. Dari kebencian menjadi cinta kasih. Dari peperangan menjadi damai sejahtera. Dari kemiskinan menjadi kekayaan. Di Rumah Perubahan. Bagas joro ompena, Rumah Perubahan do. Ai pajumpang hita dison. Pajumpang hita angka ianakhon ni Debata. Jala pajumpang hita rap dohot Tuhan i. Ai jongjong do Tuhan i rap dohot hita di bagasan tingki on, di parjumpanganta on. Jadi ingkon las do rohanta. Marolopolop tondinta. Molo ahu secara pribadi, mansai las do rohangku pajumpang dohot hamuna di bagasan tingki on. Alai ndang huboto, molo hamu tahe las do rohamu angka amang dohot inang? Las do rohamu pajumpang dohot hami sonari? Hubereng pe na sian bohimuna songon na las do rohamuna. Memang mamangke masker do hamuna. Alai sian pamerengmuna hira na las do hubereng rohamuna. Wajah bisa ditutup dengan masker, tetapi mata tidak bisa berbohong. Jadi, cara memandangmuna tu ahu mambaen ahu gabe tamba semangat. Las rohangku. Na boi do angka amang, holan sian pamerengmuna pe na, ai boi do patah semangat iba. I ma na ginoaran di hata Batak, pamerenga sabi-sabi ninna kan. Iya. Cara memandangnya itu begitu tajam, bahkan bisa mematikan. I ma pamereng na sabi-sabi. Alai anggo pamerengmuna hubereng sayu-sayu do. Mambaen las roha. Lambok ate-ate. Amang praeses pe pos rohangku dihilala nasida do i. Songon i sude hami angka naposo ni Tuhanta. Alana yakin ahu, hamuna angka ruas ni huria, amanami, inanami, remaja naposo bulung adalah pribadi-pribadi yang luar biasa, yang sudah berjumpa dengan Tuhan. Amin. I do sihalashononta. Ingkon lambok pamerengta, pangkulingta. Pangkuling, taboto do i kan? Kata-kata yang keluar dari pamangan kita. Molo bahasa Indonesia, hudokkon songon na kasar kan? Ya. Kata-kata yang keluar dari pamangan kita haruslah songon na siniraang. Tabo. Lambok. Songon na siniraan. Setiap kata-kata yang kita ucapkan membawa berkat, sukacita. Songon i do bohinta pe na ingkon sai minar. Ndang adong bohi-bohi kriminal. Ingkon bohi-bohi na sipil do. Jala i do na hubereng dipatuduhon hamuna di bagasan tingki i. Ala ni parjumpangan dohot Kristus na paluahon hita, Kristus naung hehe i, songon naung tapestahon di minggu na salpu di pesta Paskah i, Kristus yang telah bangkit, Dialah yang berjumpa dengan Paulus, yang membawa transformasi dalam kehidupannya. Ala ni hita pe naung pajumpang dohot Kristus. Hita naung pajumpang dohot Kristus. Manang ise pe na pajumpang dohot hita, ingkon marlas ni roha. Molo adong na kecewa, molo adong na menyesal pajumpang dohot hita, tasolsoli ma dirinta. Molo ahu secara pribadi, i do na umborat di ahu angka amang dohot inang. Molo pajumpang ahu dohot sasahalak, jala hubereng di ujung ni parjumpangan i, songon na adong solot di bagasan rohana, tidak enak perasaanna, ingkon husungkun ma diringku, bah, bah, ai aha do na sala hubaen? Aha do nuaeng na sala hubaen? Ba, tersinggung ibana ala hudok songon on. Ba, nga sala ahu ba. Saya sudah salah. Nga sala ahu, ai songon on pamerengku tu ibana. Nga sala ahu, ai songon on sikaphu tu ibana. Ala ni i gabe olo ma ahu berefleksi, paimbaru diri. I do dalan asa anggiat hita menjadi pribadi-pribadi seperti Paulus yang berubah dari manusia lama menjadi manusia baru. Yang lama telah berlalu dan yang baru telah datang. Kita adalah umat kebangkitan karena kebangkitan Kristus. Kita harus meninggalkan manusia lama kita dengan sifat-sifat lama dan mengenakan manusia baru dengan sifat-sifat baru, yaitu manusia parholong roha, manusia raja na burju, parbahulbahul na bolon, paramak na so ra balunon, partataring na so ra mahiang, paramak na so ra balunon. Songon i do hamu sude, angka amang dohot inang, sude ruas ni huria HKBP Cinere on dohot saluhutna na adong di distrik 28 di boskap on niuluhon ni amang preses Nexon Simanjuntak. Sude angka keluarga ni naposo ni Tuhanta, mansai las roha na boi pajumpang dohot angka naposo ni Tuhanta, baik naung pensiun dohot na aktif dope na, songon amang pandita Tigor Panggabean dohot mantan pimpinan HKBP amang BDF Sidabutar, amang pandita Rahmat Tobing, amang pandita Victor Sitompul, amang pandita Ligat Simbolon, amang pandita Ebenezer, amang pandita na naeng ojak di bagasan sadari on di distrik on, pandita Adolf Tasman Nababan. Songon i do na naeng borhat laho manghobasi di HKBP Resort Sudirman, amang pandita Doktor Jusen Boang Manalu. Pribadi-pribadi yang luar biasa, yang membawa transformasi dan perjumpaan-perjumpaan yang membangun. Sude ruas ni huria, dipargogoi, diparsahalai Tuhanta ma hita. Pajumpang dohot manang ise pe di tongatonga ni bagas, keluarga dohot angka ulaonta nang parsikolaanta. Marhite Minggu Quasimodogeniti, songon posoposo na imbaru tubu, na uasan di susu na tama. Olo ma hita ditogutogu Tondi ni Tuhan i, mulai marsiajar songon posoposo. Dan saya yakin dan percaya, kapan pun kita bertemu lagi, amang inang saudara semuanya akan menjadi pribadi yang luar biasa lagi, lebih luar biasa lagi. Amen. Martangiang ma hita. Hupuji, hupasangap hami goarmu na badia ale Tuhan pardenggan basa. Las situtu rohanami di parjumpangan na uli di ibadahnami di Minggu Quasimodogeniti sadari on. Nunga tolhas barita na uli i na paingothon hami di parjumpangan rap dohot Ho mamboan haimbaruon. Ajari, pargogoi ma hami marhite Tondim Tondi Porbadia i, asa anggiat ganup tingki, ganup ari hami pajumpang tongtong mamboan haimbaruon, ai nunga dipaimbaru Ho hami. Ale Tuhan Debata Amanami, dihamauliatehon rohanami ma panghobasion ni naposom, amang pandita Doktor Jusen Boang Manalu na sailaon di tongatonga ni distrik 28 Deboskap on, songon kepala bidang diakonia. Pasupasu ma ale Tuhan panghobasion ni naposom on. Jala di naung ojak nasida gabe pandita resort di Resort Sudirman, Jakarta, Ho ma na mandongani, mampargogoi, mamparsahalai naposom on laho patupahon panghobasion na ummuli dopena. Songon i dope ale Tuhan, di na hujakhon hami naposom, amanami Pandita Adolf Tasman Nababan, na ro sian Kalimantan, laho manguduti panghobasion songon kepala bidang diakonia di tongatonga ni huriam di distrik 28 Deboskap on. Pargogoi, parsahalai, pasupasu naposom rap dohot keluarga. Sahat di tanganmu ma hami saluhutna na marpungu di bagas jorom on. Marsangap ma goarmu di bagasan Kristus Jesus Tuhannami. Amen. Parade ma peleanta di na marende hita sian Buku Ende nomor 471. sahuria on, tapatupa ma acara paborhathon dohot pangojakhonon pelaksana tugas Kabid Diakonia HKBP Distrik 28 de Boskap, i ma sian Pandita Doktor Jusen Buang Manalu tu Amang Pandita Adolf Tasman Nababan. Taparade ma endenta sian Buku Ende nomor 140 ayat 3, di na marende annon ro ma tu jolo Amang Pandita Buang Manalu na tapaborhat sian distrikta on. Marende ma hita. Hamu amanami, inanami parhalado dohot ruas ni huria ni Tuhanta di HKBP Distrik 28 de Boskap on. Sadari on paborhatonta ma amanta Pandita Doktor Jusen Buang Manalu dohot keluarga, pelaksana tugas Kepala Bidang Diakonia HKBP Distrik 28 de Boskap, tu inganan pangulaon nasida na imbaru hombar tu na niaturhon ni pimpinan HKBP. Tadok ma mauliate tu amanta Pandita Doktor Jusen Buang Manalu, siala saluhut panghobasion nasida di HKBP Distrik 28 de Boskap on. Jala tatangiangkon ma, asa Debata na mangaramoti nasida nang keluarga. Angkup ni, tabege ma jolo surat keputusan ketetapan ni pimpinan HKBP taringot tu penempatan nasida, nijahaon ni Kepala Bidang Marturia. Surat Keputusan Ketetapan nomor 51-PDT-SK 01-2022. Ephorus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Pearaja Tarutung, menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memperhatikan dan seterusnya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Doktor Jusen Buang Manalu, tanggal lahir 30 Oktober 1961, jabatan dahulu Pendeta HKBP fungsional di kantor distrik 28 de Boskap, terhitung mulai 15 Februari 2021, menjadi Pendeta HKBP Resort Sudirman, Distrik 8 DKI Jakarta. Dengan ketentuan, A, menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran kolom 6. B, kenaikan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C, iuran dana pensiun dalam kolom 6F dibayarkan resort atau jemaat yang bersangkutan ke dana pensiun HKBP. D, apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan atas surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan surat keputusan dan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan, Sekretaris Jenderal, Kepala Departemen Koinonia, Kepala Departemen Marturia, Kepala Departemen Diakonia HKBP, Biro Jemaat, Biro Personalia, Bendahara Umum, Dana Pensiun, Sekretaris KRP, Reses HKBP Distrik 28 de Boskap, Parhalado HKBP Resort Sudirman, Reses HKBP Distrik 28 DKI Jakarta Raya, pertinggal 1 sampai 12 untuk dimaklumi. Ditetapkan di Pearaja Tarutung pada tanggal 25 Januari 2022. Huria Kristen Batak Protestan Ephorus, tertanda tangan Pendeta Doktor Robinson Butarbutar. Demikian surat keputusan ini. Hombar tu surat keputusan ni pimpinan Huria Kristen Batak Protestan. Hamu amanami, Pandita Doktor Jusen Buang Manalu, marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, atas goar ni Ephorus HKBP, hupaborhat ma hamu sian HKBP Distrik 28 Deboskap on, tu inganan pangulaon na imbaru, hombar tu na niaturhon ni pimpinan HKBP. Di sude pangulaon dohot panghobasionmuna di HKBP Distrik 28 Deboskap, pasahatonnami ma mauliate. Tuhanta ma mamasumasu sude panghobasionmuna i, jala hasangapon di Tuhanta, jala tau las ni roha di huriana. Amen. Martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang, nunga dipaojak Ho huriam di tongatonganami, jala disuru Ho angka naposom manghobasi huriam i. Pujionnami ma goarmu, jala dohononnami ma mauliate tu Ho. Ai Ho do na paloashon naposom on, amanami Pandita Doktor Jusen Buang Manalu, marhobas di Distrik 28 Deboskap on. Pasupasu jala tumpahi ma pangulaon nasida, asa marparbue gabe hasangapon di goarmu, jala bahen las ni roha di huriam. Ho ma na paborhathon nasida sian HKBP Distrik 28 Deboskap on tu inganan pangulaon na imbaru, hombar tu na niaturhon ni huriam. Dongani jala iringiring ma nasida dohot keluarga nasida. Hupangido hami tu Ho marhitehite Anakmu, Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Nuaeng tapatupa ma pangojakhonon, marende hita, ro ma tu jolo Amang Pandita Adolf Tasman Nababan didampingi inang. Hamu amanami, inanami, parhalado dohot ruas ni huria ni Tuhanta di HKBP Distrik 28 Deboskap on. Sadari on, ojakkononta ma amanta Pandita Adolf Tasman Nababan, sarjana teologi, gabe pelaksana tugas Kepala Bidang Diakonia HKBP Distrik 28 Deboskap. Mardomu tusi, tabege ma jolo surat keputusan ketetapan ni pimpinan HKBP. Surat Keputusan Ketetapan nomor 49 PDT-SK-01-2022. Ephorus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Pearaja Tarutung, menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Adolf Tasman Nababan, Sarjana Teologi, tanggal lahir 28 Mei 1974, jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Sanggau Kapuas, terhitung mulai 15 Februari 2022, menjadi pendeta fungsional di kantor distrik 28 Deboskap. Dengan ketentuan, satu, menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang telah tersebut pada lampiran kolom 6. Dua, kenaikan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C, iuran dana pensiun dalam kolom 6 dibayarkan kantor pusat HKBP ke dana pensiun HKBP. D, apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan surat keputusan dan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan, satu, Sekretaris Jenderal HKBP, Kepala Departemen Koinonia HKBP, Kepala Departemen Marturia HKBP, Kepala Departemen Diakonia HKBP, Biro Jemaat HKBP, Biro Personalia HKBP, Badan Bendahara Umum HKBP dan Dana Pensiun HKBP, Sekretaris KRP HKBP, Parhalado HKBP Resort Sanggau Kapuas, Praeses HKBP Distrik 28 Deboskap, pertinggal 1 sampai 11 untuk dimaklumi. Ditetapkan di Pearaja Tarutung pada tanggal 25 Januari 2022. Huria Kristen Batak Protestan, Ephorus, Pendeta Dr. Robinson Butarbutar, tertanda tangan. Sekian dan terima kasih. Udut tusi, tabege ma ulaon ni Kepala Bidang Diakonia, nijahaon ni amanta Kabid Koinonia. Ulaon ni Kepala Bidang hombar tu aturan peraturan HKBP, halaman 84, butir 2.4. Sada, sumangkapi dohot patupaon angka usaha laho paincathon mutu pangkobasion sosial di huria, di resort dohot di distrik songon i nang di tongatonga ni masyarakat. Dua, sumangkapi dohot patupaon angka usaha paincathon mutu pangkobasion di pendidikan dohot kesehatan tu angka ruas ni huria dohot masyarakat, lumobi marhite angka lembaga dohot seksi na adong di huria dohot di resort. Tolu, sumangkapi dohot patupaon angka usaha paincathon mutu pangoluon ekonomi ni ruas ni huria dohot masyarakat, lumobi marhite seksi diakoni sosial dohot seksi kemasyarakatan na adong di huria. Opat, sumangkapi dohot patupaon angka usaha mangurupi angka parsingkola na so boi manggarar biaya pendidikan dohot tu angka na so dapot ulaon, na so marama, na so marina, na martihas dohot na so dapot inganan parmianan. Lima, mamarrohahon angka na masa di tongatonga ni masyarakat jala sumangkapi huhut manontuhon sikap dohot pandapot na porlu sian HKBP mangadopi angka na masa i. Onom, patureturehon dohot pahembanghon parsaoran na komunikatif jala denggan dohot angka horong masyarakat dohot pamarenta. Pitu, mangusahahon dana na porlu tu pangkobasion ni bidang diakoni jala tongtong patureture parsaoran dohot huria nang resort. Parpudi, patupa evaluasi dohot laporan taringot tu pangulaonna sipasahatonna tu praeses hombar tu tingki naung ditontuhon. Hamu amanami Pandita Adolf Tasman Nababan, sarjana teologi, nunga dibege hamu penempatanmuna. Suang songon i aturan dohot peraturan taringot tu ulaon ni pelaksana tugas kepala bidang diakonia di HKBP. Antong na manungkun ma ahu di hamu, di jolo ni angka dongan na marpungu dison, dohot di jolo ni Tuhanta Jesus Kristus, Raja jala Nampuna huria i. Na olo do hamu ojakhonon gabe pelaksana tugas kepala bidang diakonia HKBP Distrik 28 Deposkap. Jala na olo do hamu mamelehon dirimuna mangaradoti angka ulaon i, hombar tu aturan peraturan HKBP naung binegemuna i. Molo songon i rohamuna, dok hamu ma. Na olo do ahu, sai didongani asi ni roha ni Debata ma ahu patupahon saluhutna i. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, atas goar ni Ephorus HKBP, hupaojak ma hamu Pandita Adolf Tasman Nababan, gabe pelaksana tugas kepala bidang diakonia HKBP Distrik 28 Deposkap. Sai didongani jala dipargogoi Debata ma hamu mangulahon ulaon i, asa marsangap goar ni Debata marhitehite panghobasionmuna. Didongani jala dipargogoi Tuhanta ma nang keluarga. Amin. Hamu angka dongan parhalado dohot ruas ni huria ni Tuhanta Jesus Kristus na adong di Distrik 28 Deposkap on. Jangkon hamu ma amanta Pandita Adolf Tasman Nababan, gabe pelaksana tugas kepala bidang diakonia di bagasan Jesus Kristus ulu ni huria i. Tatangiangkon jala jangkon hamu ma nasida mangula di ulaon i di Huria Kristen Batak Protestan Distrik 28 Deposkap on mangurupi praeses. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami, nampuna huria i, mauliate ma rohanami jala pujionnami ma goarmu. Ai ndang dipasombu Ho huriami so marparmahan. Dipabangkit Ho do angka naposom na burju, na olo suruonmu mamaritahon hatam. Nunga dipaojak Ho Pandita Adolf Tasman Nababan, sarjana teologi, na gabe pelaksana tugas kepala bidang diakonia HKBP Distrik 28 Deposkap. Pargogoi jala parbisuhi ma nasida, asa polin dibaritahon hatami. Lehon hahipason, hatoguon dohot hiras ni roha mangaradoti sude ulaonnasida, asa marparbue. Pargogoi ma dohot inanami nang keluarganasida manumpahi ulaon ni naposom. Hupangido hami tu Ho marhitehite goar ni Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma amang pandita. Parjolo tabege ma hata partinggal sian amanta Pandita Doktor Jusen Buang Manalu dohot keluarga. Udut tusi annon hata patujolo perkenalan sian Pandita Nababan. Kata-kata sambutan annon, holan sada ma mewakili sude ruas dohot parhalado naung niririt sian HKBP Cinere on. Baru na paduahon annon, rap jongjong ma hita MPSD, baik pandita dohot non pandita, pasahathon cenderamata tu Amang Pandita Jusen Buang Manalu. Pinasahat ma parjolo tu Amang Pandita Jusen. Tama mandok mauliate hita tu Amanta Debata pardenggan basa i, dilehon partingkian di Minggu sadari on, boi mardalan tumopisah. Paborhathon hami selaku Kabid Diakonia jala pangonjakhon ni angginami Pandita Adolf Tasman Nababan manggantihon hami. Na huhormati hami amanami Kadep Koinonia, Amang Pandita Doktor Leonal Sinaga dohot Inang boru Sitorus. Na huparsangapi hami Amang Preses Distrik 28 Deboskap, Pendeta Nekson Simanjuntak, Magister Teologi, dohot Inang boru Sianturi. Na huparsangapi hami sude amanami, inanami MPSD di Distrik 28 Deboskap, sude amanami, inanami Pandita Resort na hadir di sude resort na adong di Distrik 28 Deboskap. Na huparsangapi hami jala dohononnami mauliate godang tu Amang Pandita Resort HKBP Resort Cinere, Pandita Tulus Ompusunggu, Magister Teologi, dohot Inang, dongan saangkatanku kebetulan, taon 81. Suang songon i na huparsangapi hami, na huhormati hami sude amanami, inanami pandita na hadir dison, na huhormati hami panitia tumopisah na pinabangkit ni Amang Pandita Resort, naung manghobasi acara sadari on dohot denggan. Mauliate ma amang dohot sude parhalado, amanami, inanami na adong di Resort Cinere on. Tarlumobi tu hamu amanami, inanami ruas ni huria HKBP Resort Cinere. Jala na mangudurhon hami amanami, inanami parhalado HKBP Resort Sudirman Jakarta, naung pasahathon ende pamujion tu Tuhanta. Suang songon i keluarganami na hadir dison, na boi hadir. Sada do na naeng dohononnami amang inang. Songon hata na mandok, tidak ada gading yang tak retak. Selama 4 taon hami mangula Kabid Diakonia di distrik on, tontu adong do jala pasti gumodang do angka na hurang. Maafhon hamu ma hami di angka na humurang, asa boi denggan parsaoranta tu tingki na mangihut. Jala tangihon hamu ma hami amang inang, asa denggan pelayanannami di HKBP Resort Sudirman Jakarta. Jadi, i ma sipangidoannami keluarga, ison do inanta boru ni raja i, boru Siregar, boru Ritonga, jala borunami sada, anaknami siangkangan ndang boi ro ala tugas di Dumai. Mauliate ma di saluhutna, horas ma di hita. Horas. Mauliate ma di keluarga Pendeta Doktor Jusen Buang Manalu. Dung tusi tabege ma hata patujolo sian keluarga Pandita Adolf Tasman Nababan. Horas ma di hita saluhutna. Mauliate ma di Tuhan Debata naung patulushon ulaon di tonga-tonga ni distrikta HKBP Distrik 28 Deboskap sadari on, na niuluhon ni amang praeses. Parjolo na huparsangapi hami amang Kepala Departemen Koinonia, songon i ma na huparsangapi hami amang praeses Distrik 28 Deboskap, amanami sude pandita na ro di acara Minggu sadari on, songon i ma nang di sude keluarga full timer, dohot di hamu amang inang na boi rap hita marsaor di parmingguon sadari on di acara pangojakhonon on. Hupatandahon hami ma parjolo dirinami. Au goarhu Adolf Tasman Nababan, inang boru Siregar. Jala nunga dibasabasahon Debata dua dakdanak, sada boru nuaeng tongon kalas 2 SMA di HKBP Sanggau, di SMA Negeri 1 Sanggau, dohot sada baoa nuaeng kalas 6 SD, marsikola di SD Katedral Katolik di Sanggau. Inang na tumubuhon au boru Situmorang. Jala inang simatuangku boru Sinaga. Alai nirahut ni sude di bagasan Kristus ma hita marparsaoran. Alai ringkot do patuduhonon identitas di habatahon i. On ma hami amang inang na ro pinda sian HKBP Resort Sanggau Kapuas, gabe fungsional di distrik, pelaksana tugas diakonia di distrikta on. Ndang pola ganjang hami mangkatai be, di parjumpanganta na mangihut ma di distrik on, khusus di Debos, boi hita muse lam tangkas marsitandaan. Amen. Selamat melayani ma di tempat baru di abangnami, Bapak Pendeta Doktor Jusen Buang Manalu. Songon i ma nang kakaknami, semakin sehat kakaknami di san, di dalam melayani. Songon i ma hata partinanda dohot patujolo sian hami tu hamu amang inang. Horas. Horas. Nuaeng atas goar ni sude hita na sadistrik on, mewakili ruas dohot parhaladona, nunga iririt parhalado Cinere on, pinasahat ma tingki tu hamu. Mewakili sian ruas dohot parhalado HKBP Cinere, i ma sian Amang Edwin Pamimpin Situmorang. Jolo ma, Amang. Ala dilehon Amang Pandita Doktor Leonard Sinaga do nangkining pimpinanta na ro sian kantor pusat, sada contoh na uli, dibuka maskerna, au pe huihuthon ma, hubuka ma jolo maskerhu. Alai tong do ingkon tetap prokes jala selalu meningkatkan kewaspadaan, nang pe di tingki on nunga mansai melanda i nian anggo COVID-19. Alani husemprot ma jolo. Minta izin tu sintua parartaon ate. Hurimpu hinan do holan mewakili ruas ahu dipangido. Alai nangkining hubege dihatahon amang praeses sekaligus mewakili parhalado. Borat do ruas mewakili parhalado. Alai dung dijahahon, dung dipaboa amang pandita Nababan nangkining, tubu ni boru Situmorang nasida. Atik alana i do naeng baen na gabe ahu dipillit, ninna rohangku. Mauliate ma di Tuhanta. Ruas ni Tuhanta na hinaholongan, na adong di HKBP Distrik 28, Deboskap, Depok, Bogor, Sukabumi, dohot Kalimantan Barat. Atik tung tamuenta na ro sian HKBP Sudirman hurang tangkas dope aha kepanjangan ni Deboskap on. I do umbahen na hutorushon. Nah, terutama tentu ruas ni hurianta HKBP Cinere, na gabe songon tuan rumah di na paborhat amang pandita Boang Manalu, Jusen Boang Manalu hita tu gabe pandita resort di HKBP Sudirman, songon i na manjangkon amang pandita Adolf Tasman Nababan. Dohot sude na mangikuti sian live streaming. Horas ma di hita sasudena. Na hinaholongan amang pandita Doktor Deonald Sinaga, Kepala Departemen Koinonia, na tongon ro mangebati hita sian kantor pusat Pearaja Tarutung. Na hinaholongan amang pandita Nexon Simanjuntak, Praeses HKBP Distrik 28 Deboskap. Na hinaholongan amang pandita Tulus Ompusunggu, pandita resort Cinere. Suang songon i di hamu sude panditanami na so boi hugoari sada-sada, dohot sude parhalado, tarlumobi di hamu ruas ni hurianta. Mauliate ma di Tuhanta. Taruli pasu-pasu hita di parmingguonta sadari on, marhite-hite hata ni Tuhanta na dipatolhas salah sahalak sian lima pimpinanta di Pearaja Tarutung, i ma amang pandita Doktor Deonald Sinaga. Selamat datang ma, amang. Las rohanami songon sungkun-sungkunmu nangkin, ndang hira las rohanami. Las mariaria do rohanami manjangkon hamu, amang. Ro hamu mangebati hami tu Distrik 28 on, khususna di HKBP Cinere. Tangiangnami, molo tung tu dia pe annon pardalananmuna borhat sian HKBP Cinere on, Tuhanta ma na mangaramoti amang dohot inang. Tarlumobi tutu di panghobasionmu songon kepala departemen Koinonia, salah satu pimpinan ni hurianta, Tuhanta ma marpargogoi hamu. Taringot au 11 taon hurang lobi na salpu, tingki manguluhon kepanitiaan, panitia nasional jubileum 150 taon HKBP songon ketua umum. Di sada-sada rapot ni panitia, adong sungkun-sungkun na mambaen longang rohangku dohot angka dongan panitia. Aha ma i? Ninna, amang ketua nami, dung 150 taon HKBP on, hira-hira adong dope HKBP? Huulakhon, dung 150 taon, adong dope HKBP? Longang angka dongan panitia, jala adong spontan manjawab, mangalusi. Ai aha do sungkun-sungkunmi? 4 juta halak nuaeng ruas ni HKBP, ndang holan di Indonesia on, malah adong di liat portibi on. Marribu-ribu nuaeng hurianta. Adong 28 distrik, tingki 28 dope. Adong sekian resort, adong sekian huria, adong sekian muse angka persiapan-persiapan huria. Jadi, ndang tingkos i sungkun-sungkunmi, ninna. Alai di dalam pardalananna sai hucoba mamingkiri aha do naeng tutu sungkun-sungkun ni amanta on. Boi ma dapot rohangku, adong dua hal sebetulna. Sungkun-sungkun yang luar biasa, alani do baen na hupatolhas tu hita apala di partingkian on, ndang sai godang tingkinta, apalagi dison pimpinanta na ro sian Pearaja. Sada na boi hubaen tingki i, ini adalah dalam rangka introspeksi. Apakah setelah 150 tahun HKBP, HKBP na tagoari, na tahaporseai, na hatindangkon, na bolon i nunga berhasil di tugas dan misina, tarlumobi secara internal di ruasna. On ma sada sungkun-sungkun introspeksi. Na paduahon, ini adalah bagaimana visi masa depan. Panungkun on luar biasa. Dia tahu bahwa tantangan ke depan yang akan dihadapi HKBP jauh akan lebih berat daripada 150 tahun perjalananna. Alani, apakah HKBP sudah siap mengantisipasi perkembangan zaman tersebut? On do tong na dua on. Jadi alani do mansai las do rohanta, songon au pribadi, di lima pimpinanta nuaeng on. Hubereng pimpinanta na lima on, holan tolu pe pat ni meja nga gopas meja i. Molo tamba ma sada nai gabe opat, lam gopas. Tamba muse sada nai, bah, luar biasa ma tong gopasna. I ma na binereng, asal ma tutu ndang marsiganjangi pat ni meja on, ate, jala sada arahna, pos roha mansai uli ma i. Alani do di hita angka ruas ingkon pasahatonku, ingkon tangi do hita di angka pimpinanta, jala ingkon dukungonta do sude angka kebijakan-kebijakan dohot program na nilean ni angka pimpinanta. Adong do mungkin na hurang lobi na so pola pas tu rohanta. Alai molo pe tung songon i, ingkon denggan do hatahononta, ai yakin do au pimpinanta i pe pasti selalu dalam membuat suatu kebijakan, dia menyerap dari bawah. Dia bukan top down, tapi bottom up. Dibuat sian toru. Alani do angka program ni hurianta tentang transformasi. Itu adalah dalam rangka menyongsong ke depan, na wajib sidukungonta dengan segenap hati dan segenap daya yang kita miliki. Di hamu na hinaholongan, ndang na maol sabotulna i, asal ma sada hita sudena. Sada angka panditanta, sian mulai pimpinan sahat tu pandita na mangula di huria-huria. Sada parhaladonta, sada hita nang ruas. Ba sada ruas antong dohot parhalado. I do sabotulna intina. Molo songon i do, dao ma angka parbadabadaan sian tongatonga ni hurianta on. Aha ma sitipoonta alani? Sabotulna di Pilippi 2 ayat 2 i do i. Aha didok disi? Sada ma hamu, sada ma haholanganmuna, saroha, sapingkiran ma hamu. Bahasa Indonesiana, hendaklah kamu sehati sepikir dalam satu kasih, satu jiwa, dan satu tujuan. Maol memang mangulahon on. Alai ala ni hata ni Tuhanta do, ndang adong na maol. Asal ma talehon pingkiran, tarlumobi rohanta. Molo dung sada hita, sude pangula ni hurianta, pandita, parhalado, angka sintua, dohot hita ruas. Yakin ma anggo hurianta on toho ma huria na bolon. Jadi sungkunsungkun ni dongan nangkining bisa terjawab di hari-hari angka na mangihut. Di Amang Pandita Doktor Jusen Boang Manalu, naung dipaborhat laho mangula di Pandita Resort Sudirman, Distrik 8, Jakarta. Mauliate ma dipasahat rohanami. Hami sude parhalado dohot ruas ni HKBP Distrik 28 Deposkab, di sude pangkobasionmuna sebagai songon pelaksana tugas kepala bidang diakonia selama kurang lebih 4 taon. Songon i do nang tu inang na mendampingi hamu. Tangiangnami di inganan na baru, di huria HKBP Resort Sudirman, Tuhanta ma na tongtong mangaramoti jala mampargogoi hamu. Songon i do nang di Amang Pandita Adolf Tasman Nababan, sarjana teologi, dohot di inang na ro sian hurianta di Sanggau, Kalimantan Barat. Tong do di sada distrik hamu nuaeng. Selamat datang ma di Distrik Deposkab, tontu sebagai unsur staf kepala bidang hamu melaksanakan tugas tanggung jawab ni Praeses Distrik 28 Deposkab, khusus di bidang diakonia. Pos tu rohangku, marhaposan tu Tuhanta, lam tu ulina, lam tu dengganna urusan-urusan diakonia patupaonmu di ari-ari na mangihut di hurianta Distrik 28 Deposkab on. Sahali nai hami, terutama ruas ni HKBP Distrik 28 Deposkab, menerima dan menyatakan welcome, selamat datang ma di amang dohot inang. I ma na boi hupasahat, hurang lobi adong na hurang pas pangkataionku, parjolo ahu marsantabi, horas ma di hita sasudena. Mauliate. Mauliate godang di amang pamimpin. na pasahathon mansai tangkas tu hita. Saya yakin HKBP menjadi berkat bagi dunia ini, visi kita ya. Berarti eksis torus. Apalagi manang adong so marpikir, HKBP torus marpikir untuk ke depan supaya eksis ate. Mauliate luar biasa. Nuaeng hujou hami ma hamu angka dongan MPSD, baik na partohonan pandita dohot sian sintua, di joloan ma hita rap pasahathon cenderamata, silua las ni roha paborhathon amanta Pandita Doktor Jusen Buang Manalu. Songon ma hita. Mauliate ma, parjolo tapasahat tu Amanta Pardenggan Basa di ari na uli na denggan on, i ma na paborhathon amang Pandita Jusen dohot inang ison tu HKBP Sudirman, Jakarta. Jadi sebagai tanda kenang-kenangan, adong ison dipatupa secara simbolik sian distrik Deboskap. Jadi mandok mauliate hami di sude rap kerjasama, lebih kurang sekitar 2 taon ma ate molo di hami di distrik, alai sebelumna amang nga sahat di Deboskap 2 taon sebelumna, jadi 4 taon. Jadi nuaeng sahat ma tu Sudirman. Jala mandok mauliate hami support sian amang, inang sian HKBP Sudirman Jakarta. Jala sada, molo panditanta on sebelum saya otik, mangido tingki. Unik do pandita on selalu tepat waktu molo ro. Jadi molo adong acara jam 10, jam 9 amang on nunga sahat i. Jadi asa diboto hamu. Jala adong muse keunikan kedua, intor parjolo mulak. Alana tepat waktu tong. Jadi holan selesai, intor mulak. Mungkin alana i ma ra keunikan na huingot saleleng di distrik on. Kebetulan jotjot rap markantor, asa diboto hamu na sian Sudirman, i ma salah satu. Alai angka na asing ni mansai uli do sude. Mauliate ma. Jadi nuaeng tapasahat ma ate tanda kenang-kenangan, las ma roha ni amang, jala on secara simbolik dope. Songon na nidok ni natuatua, titip ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Tung otik pe na tarpatupa sian Deboskap, sai las ma rohamuna. Sai godang ma pinasuna. Horas. I ma, sahat-sahat ni solu ma, sahat tu Bontean Tigaras nga sahat cenderamata na tapapungu marhite pelean sadistrik on. I do i. Sahat ma tu panggabean parhorasan, sahat tu Sudirman. Mauliate ma. Horas ma. Jempek nama dohonon nami songon bimbingan. Na parjolo, mansai las rohanta sadari on di kehadiran ni Bapak Kepala Departemen Koinonia, di perjumpaan kreatif na selalu diondolhon nasida, jala jamita na mansai arga, jala boi memotivasi hita. Kiranya setiap perjumpaan kita selalu membawa visi kita dan memelihara perjumpaan itu menjadi suatu arak-arakan bahwa kita bersama-sama adalah persekutuan orang. I do umbahen na Kadep Koinonia amang on. Tepuk tangan ma jo hita tu nasida. Jadi ganup ise jumpang intor ingot, jala sai diingot halak, luar biasa. Rap dohot inang boru Sitorus ate, songon na so dipatandahon Bapak Kadep i do nangkin inang. Jadi boru Sitorus do inang i, hadir do dohot hita nuaeng. Na paduahon, mauliate ma songon sabungan ni distrik HKBP Cinere on na selalu welcome di angka kegiatan-kegiatan distrik. Luar biasa di sude parhalado dohot ruas ni huria nang tu joloan ni ari tutu godang angka kegiatan-kegiatanta di distrik. Hupikir HKBP Cinere on selalu songon jamita ni amang kadet nangkin, paramak so balunon, partataring so ra mintop. Luar biasa. Alani amang dohot hamu inang, i do ciri khas ni angka na porsea. Rade hita welcome tu ganup halak. Ai songon i do nang si Abraham. Diida ibana naposo ni Debata jumpang, pintor dihobasi ibana saluhutna. Dung dihobasi si Abraham i naposo ni Debata, jumpang ni ibana do pasupasu na luar biasa. Sai tamba ma angka las ni roha dohot pasupasu di sude ruasna dohot parhalado HKBP Cinere. Mauliate di angka donganku MPSD, baik na sian pandita dohot sian sintua, na selalu ready tong mamingkiri, mandongani hami mangula ulaonta di distrik on. Nunga tapatupa tahun pemberdayaan, nuaeng on tahun kesehatian. Adong do tugas na pinasahat ni undukta tu hita di distrik on, jala hupikir molo rap hita mangula i, jika kita sehati sepikir, songon na nidok ni umpama ni halak Batak, aek godang aek laut, dos ni roha sibaen na saut. Tampakna do tajomna, rim ni tahi do gogona. Molo sada hita, angka dia pe ulaonta di distrik on, au porsea, sai na tulus do i bahenon ni Tuhanta. Secara khusus di amang Pandita Doktor Jusen Buang Manalu, kebetulan laos dosen nami do bapa on, jala luar biasa. Nunga tapaborhat 2 minggu na salpu, jala diojakhon gabe pandita resort di Sudirman, Jakarta. Jadi selamat bertugas ma di bapa, dohot di ibu, lam tu sehatna, molo mangoli dohot muli annon borunta dohot anakta, ingkon undang muda tong di boskap da ate. Jadi, huroha mabiar do par-Sudirman on, annon ditiopi di boskap annon bapa on, ujungna ro halak i mengawal, mengantar dohot manaruhon. Jadi, laos dison do naeng par-Sudirman. Anggo i, ndang pola tiopon nami bapa on. Alana nga itadingkon ibana ilmu, nga itadingkon ibana angka poda dohot nasehat, na boi siudutan ni Pandita Aluf annon songon diakonia. Sahat ma tabe nami luar biasa di HKBP Sudirman, di angka kegiatan-kegiatanta boi ma antong. Ala diakonia do muse, godang do sidiakonian dison, boi do annon urupan ni Sudirman ra distrik on ate. Jadi mauliate sahat tabe tu ruas dohot parhalado HKBP Sudirman. Selamat datang di amang Pandita Adolf Tasman Nababan dohot inang boru Siregar. Dung ipatandahon hamu nangkin tubu ni boru Situmorang hamu, jala inang tubu ni boru Sinaga, pintor hubereng amang na dua. Nga ison tulangna dohot tulang rorobot amang Sinaga. Jadi luar biasa. Jadi tajangkon ma nasida, taurupi angka dia kegiatan-kegiatan annon di distrikta on na marpardomuan tu diakonia. Memang ala selama pandemi on 2 taon sulit kita bergerak. Naeng mangido pangurupion, asa mangurupi donganta, hape huria-huria pe memang sulit bergerak. Alai on ma tingkina ra, kita memasuki endemi ini, banyak kegiatan-kegiatan, hujaha nangkin ulaon ni kabid diakonia godang do. Porsea do hami urupan ni Debata. Jala Tondi Porbadia ma ni ro i mangajari hita mangula angka siulaonta. Amang dohot hamu inang, tajangkon ma amang Pandita Adolf Tasman Nababan dohot keluarga di distrikta on, asa boi mangula angka ulaon. Na parpudi sahali ma di sude angka ruas ni hurianta nuaeng, na bege na mandohoti acara on, baik na hadir nuaeng dohot na di bagas pe, tatangiangkon ma hurianta HKBP, i ma na mencanangkan tahun kesehatian. Dua program na balga, i ma sentralisasi keuangan HKBP dohot amandemen aturan dan peraturan. Kebetulan, ndang na kebetulan nian. Na sataon on kebetulan hami do di SK 60 Ephorus na gabe convener untuk membuat kajian sentralisasi keuangan HKBP. Jala nga hupasahat hami hasilna i, on ma na husosialisasihon hami. Nunga dua hali pertemuan di Siantar, angka distrik-distrik na jonok tusi, Tanah Jawa, Siantar, Kisaran, Labuan Batu dohot Tebing, luar biasa antusiasme ni hurianta, kiranya sentralisasi ini segera terwujud. Suang songon i ma na di ari Kamis di Dolok Sanggul, na terdiri dari distrik Dolok Sanggul, Humbang, Balige, Toba, Samosir dohot Dairi, luar biasa antusiasme. Sude do hita merasakan dampak ni desentralisasi on. Ada kesenjangan pelayan, kesejahteraan pelayan, ada kesenjangan distribusi pelayanan terhadap jemaat. Alai molo nga adong annon terjadi sentralisasi, terjadi ma nangkin, adong hugoari hami opat. Na parjolo equality. Equality on i ma au golongan sekian, tahbisanku sekian, ya setidaknya samalah pendapatan saya dengan tahbisan yang segini. Alai ala desentralisasi, adong ma di ginjang ni umur niba do, ala tongon i ma na di inganan na sahali SK, ba i ma diparhajop. Alai nuaeng adong ma annon, dung sentralisasi ada equality. Na paduahon adong berkeadilan, adong na loja, ba tamba ma antong da. Nah, jadi ada yang berkeadilan sesuai dengan tingkat kemahalan. Yang ketiga disebut dengan sustainable. Sustainable on songon dia? Berkelanjutan. Jadi selama desentralisasi, holan pinda sian na inganan na tolu hali SK tu inganan na sahali SK, pintor golap ma pangkilalaanna. Alai molo nga terjadi sentralisasi annon, ini akan sustainable, bertahan. Jadi ndang adong be na maniop-niopi pandita, manang na isuru pandita i muse ruas asa itelepon pimpinan asa unang pinda, tidak akan terjadi. Jadi tata kelola organisasi HKBP akan berjalan dengan baik dan ini akan menjadi suatu perubahan besar di HKBP. Hita di distrik Jawa dan Kalimantan tanggal 9 Mei akan ada sosialisasi. Kiranya semua menyambut ini menjadi buah dari periode ini untuk transformasi HKBP ke depan. Na berikut ma angka amang dohot hamu inang tatangiangkon, nunga dikirim Ompu Ephorus tu ganup huria asa dibaen angka usulan-usulan amandemen, aturan dan peraturan. Dia ma organisasi, tata kelola, anggaran dasar dohot rumah tangga HKBP di bagasan peraturanna na boi lebih mobil, na boi lebih soft. Nah, asa boi lam tu dengganna. Kita akan diusulkan itu di amandemen, alani sude annon huria-huria manongos usulan nasida tanggal 31 Mei, nanti di distrik akan kita bahas, dari distrik ini akan kita salurkan aspirasi itu untuk komisi aturan dan akan ditetapkan di bulan Oktober, tanggal 24 sampai 27 Oktober. Huida nipi ni pimpinanta nga hadir dison, salah satu Ompu Ephorus, sekretaris dohot kadep na tolu, kita berharap dalam periode ini sebagai kairos na digoncang marhite pandemi, tetapi di sini HKBP memikirkan hal-hal besar. Angka buku na badia na sinurat ni angka panurirang muncul banyak, tertulis dan terdokumentasi saat bangsa Israel terbuang di Babilonia. Tarsongon i ma hita di masa pandemi, marpingkir hita, dilehon Debata angka paniroion na arga, sehingga dalam periode ini akan terjadi transformasi. Sungkun-sungkun na bagas sian amang pamimpin nangkin mewakili ruas ni distrik 28 Deposkap on, saya pikir akan terjawab. HKBP akan diberkati Tuhan, menjadi berkat bagi dunia. Bukan lagi hanya untuk orang Batak, tetapi bagi dunia. Horas ma di hita saluhutna. Annon adong do ramatama, alani angka hita pangula na gok tingki dohot angka pengurus-pengurus na adong di distrik, lansia, parompuan, ama, ina, suang songon i nang hita angka utusan-utusan ni na adong di ruas ni HKBP CNR dohot parhalado, rap tinggal ma hita untuk ramatama. Tarlumobi amanami dohot inanami pandita na pensiun, asa rap tinggal hita annon laho manjangkon dohot paborhathon keluarga ni Pandita Doktor Jusen Buang Manalu. Taparade ma endenta, tatutup parmingguonta, laos hupangadi ma tu jolo on angka amang pandita. Ro ma hita. Marende ma hita. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohiNa tu ho, jala asi ma rohaNa mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohiNa tu ho, jala dipasaorhon ma dameNa tu tondim. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Horas. Marfoto, marfoto jo kabid na borhat do kabid. Ya, Inang Kadep, Inang Kabid. Ro do sude lengkap, Inang Praeses.